Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej mus saib peb lub tsev os. Peb npaj siab mus saib tau na. Nyob zoo na, qhov no yog peb lub tsev os. Txom nyem kawg nkaus li os. Tej no es nyob hauv tsev los pom kaj lug rau sab nraud xwb. Yuav thaum twg yus thiaj muaj ib yam li luag tej los. Peb txom txom nyem es lam nyob ib no xwb os. Tsuas yog tias tshav ntuj tuaj tshav tsis kub, los nag nag tsis ntub xwb os. Peb mas lub neej mas txom nyem tiag tiag li os. Yog tias leej twg pab hlub no ces ho pab thiab na, peb txom nyem tshaj li os. Nyob hauv tsev no twb ntsia pom nraum zoov na. Yog tias leej twg tseem ua neej txom txom nyem ib yam peb no ces sau ntawv tuaj, peb ib tug pab txhawb ib tug yog. Kuv lub neej txom txom nyem xwb na.